Toshakhana dorbar kwcham Pakistani montri bokhorok Imran Khan satugmwng rwjakha samung hamya khlaimani bagwi bisi thamni bagwi along nogo tongna bagwi satugmwng rwkha Imran no aboni logio phaitongni bisibani bisingo mungsabo chongmario batai mangla Captain Imran salo obahai gosimung rwkha Pakistani kaisa chikon dorbar nok satai kalayo Toshakhana dorbar chengdropni simino kwcham kasamani Imran Khan ni phasing kwbangma rashtroni simi Pakistan hapang je sokar dok manmani aborok Imran Khan sakni nogono telang thangmani honibo kwcham kasamani salaimung kasamani aborok jotono Pakistani phasing belaikeno saya wngkha te a dorbar rogono Imran no satugmwng rwkha Pakistani kaisa trial court bisi tham satugmwngni loge Pakistani hapang 1 lakh rang jurimana bo khlaika satai klayo phaitongnai bisiwo Pakistano chongmari te Imran Khan ni Tehreek-e-Insaf party wngkha Ishlamabad ni kebengnai bodol ayang phasing boot ni sikang Imran ni satugmwng Tehreek-e-Insaf party ni bagai kaisa kotor dagarmung hone wansugui tongkha thungkurung bodol rok te khaksa phasingkhe kwbangma koktomani bwkhakte saimankha salo dorbar nogo satugmwng saklai jakmani ulono romkha Imran no adolot ni gosimungni ulono jaman pargo Imran ni nogo thangka police te bini tongthai nokni simi Tehreek-e-Insaf ni adong no romkha. Bureau report, bokhorok.